Pagtios an inspirasyon kan 30 anyos na si Arlene kan Barangay Pineda, Pilar Sorsogon sa pagklase niya sa Alternative Learning System o ALS kan Department of Education. Apisar sa magkaigwanin marhay na trabaho para sa mas marhay na futuro kan sa iyang pamilya, desidido man siyang mas makaukod pa. Ngani matabangan, asin mas magiyahan ang sa iyang mga aki sa pag-eskwela man sa elementarya. Dahil po kahit sa kahirapan, sa katiusan, medyo napundo sa pag-eskwela. So, aim ko po na makatapos, makakuha po ng panibagong diploma po. Tapos po, matawang kay maray na future ang sa kuyang mga aki. Pagtios man ang inspirasyon kan 19 anyos na si Noriel nga ni magklase sa ALS. Pigsasabay ni Noriel ang pagklase asin pagiging construction worker. Laom niya ang pagsusumikap niyang ini, ang magbunga nin marhay sa dapit na panahon. Sa ano man po, tiyos man po kaya kami. Kaya po man magtrabaho muna bago pag-aaral. Gusto ko makapagtapos para sa pamilya ko, para maitaw ko sa mga bagay na day na tao ang iba para sa inda. Nga ni makapagtaong inspirasyon kay Arlene asin Noriel, siring man sa indang mga kaklase, dinayo kan Sunwest Care Foundation Incorporated ang Barangay Pineda, bitbit ang libreng school supplies. Sigon kay Giselle Barrios, ang Communications Officer kan SCFI, ini ang primerong beses na naging benepisyaryo ninda nin school supplies and ALS learners. Maawat kaya nindang maging instrumento man para sa diit-diit na paghawas sa pagtios kan mga naunambita na estudyante. So si Sunwest Care Foundation po, may taga-apod siyang education program. Ining education program po, ang layunin kaani is magtao kitabang sa mga deserving and sa mga willing na mga estudyante makatapos sa pagklase. So with this education program po, nagtataw kami kay mga school supplies, kay allowances sa inda para matapos ninda sa pagklase ninda. And makakuha ninda so kung ano talagang magpangarap ninda. Pigpapasalamat asin inumaw naman ni Punong Barangay Jason Malto ang inisyatibong ini kan SCFI. Sobra-sobrang pasasalamat kasi in behalf kang sa kuyang konseho. So dako ng pasasalamat na naabot nindo sa muyang barangay sa paagi kang ALS. So nariparo kami nindo. So dako ng pasasalamat ko sa Sunwest Corporation and then sa partnership kang Ako Bicol TV. Nakulaon ng onra para sa kuya, para sa mga taga-Pineda. Nakulaon ng onra para sa muya. So, na-appreciate ming dakula na igwa ki mga tabang na nakakariparo sa muya na nag-aabot kitabang na arog kayo. Mientras tanto, asigurasyon kan Sunwest Care Foundation na padagos indang makakatuwang kan mga tios na pamilya sa Bicol sa lado man yan nin edukasyon, salud, asin pangkabuhayan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.